Assalamualaikum, ini dengan Ibu Lani. Di sini saya perawat Aulia, saya bertugas pada pagi hari ini. Di sini saya akan melakukan tindakan nafas dalam dan batuk efektif yang bertujuan untuk melonggarkan tenggorokan dan mengeluarkan dahak Ibu. Nanti prosedurnya Ibu bisa mengikuti instruksi dari saya, dan saya nanti akan melakukan contohnya terlebih dahulu. Sebelumnya saya akan mencuci tangan terlebih dahulu, gitu, oke? Di sini saya membawa tempat sekutum untuk mengeluarkan dahak Ibu. Nanti Ibu bisa tarik nafas dan membuangnya melalui mulut selama 4 kali. Lalu nanti yang terakhirnya, nanti Ibu bisa melakukan dahaknya di tempat ini. Apakah Ibu sudah paham? Silakan Ibu. Tarik nafas, buang melalui mulut. Tarik nafas lagi Ibu, buang melalui mulut. Mencuci tangan terlebih dahulu Ibu. Gimana Bu rasanya setelah dahaknya keluar? Iya. Nanti Ibu bisa melakukan mandiri apabila nanti Ibu ada dahak di tenggorokannya. Sebelumnya saya akan mendoakan Ibu terlebih dahulu, nanti mohon Ibu mengamininya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si'adibil ba'sa isfi antasafi la sifa'a ila sifa'uka sifa'a la yugodiru sakoma. Amin. Nanti 15 menit lagi saya akan kesini untuk melakukan tanda-tanda vital Ibu, oke? Mari Bu, assalamualaikum.